Aasannut inatsisissaq aappaagumoortoq partiini arfineq-marluusuni tallimat akuerseqataassallutik ullumi atsioqatigiissutigaat. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Islandimiumut Birna Brjánsdóttirimut toqutsisimasutut eqqartuussut Islandimi Reykjavikimi eqqartuussisuuneqarfimmut suliassanngortinneqartoq ullumi aalajangiiffigineqarmat eqqartuussut eqqortuunerarpaat. Taama Islandimi nutaarsiassaqartitsiviit DV aamma Vísir allapput. Taamaalilluni Thomas Møller Olsenip Birna Brjánsdóttirimut siorna januaarimi toqutsisimasutut aamma hashimik 23 kilomik anngiortumik eqqussisimasutut ukiuni 19-ini parnaarussassanngortinneqarnera atuutiinnarneqarpoq. Arnaq 20-nik ukiulik Birna siorna januaarip qiteqqunnerani tammaaneqalerpoq. Annaassiniartartullu 500 peqataammata Islandip oqaluttuarisaanerani ujaarlerneq aatsaat taama annertutigisuunerarneqarpoq. Ujaarineqartup timaa ullut arfineq-pingasut qaangiuttullu helikopterimit ujaarlertumit sissami toqungasoq nassaarineqarpoq. Toqutsinerlu Islandimiorpassuarnit attortissutigineqarpoq. Thomas Møller Olsen kalaallit kilisaataannut ilaatilluni Islandimiinnermini Birna Brjánsdóttirimut toqutsisimasutut septembarimi siorna eqqartuunneqaqqaarpoq. Thomas Møller Olsenilli pisuunnginnerarluni eqqartuussut eqqartuussisuuneqarfimmut suliassanngortinnikuuaa. Maannali tassa eqqartuussut atuutiinnarneqarpoq. Eqqartuussut Thomas Møller Olsenip Islandimi eqqartuussiviit qullersaanut suliassanngortinniaraa illersuisuata Björgvin Jónssonip Sermitsiaq.AG-mut oqaatigaa. Suliap ingerlateqqinnissaanut tunngavissaqarnersoq eqqartuussiviit qullersaanit naliliiffigineqaqqaartarpoq, Sermitsiaq.AG ilanngullugu allappoq. Taavalu qulequtarisatsinnut saassaagut. Aningaasanut inatsisissaq aappaagumoortoq partiini arfineq-marluusuni tallimat akuerseqataassallutik ullumi atsioqatigiissutigaat. Uani takusinnaavagut Siumut, Inuit Ataqatigiit, Nunatta Qitornai, Demokraatit Atassullu aningaasanut inatsisissaq ullumi atsioqatigiissutigigaat. Atagulu suut ilaatigut atsioqatigiissutaanersut takulaariartigit. Uani takusinnaavarput aningaasaliiffigisassat sorliit amerlanerusunik tunineqarnersut. Ilaatigut perorsaasut ilinniarsimasut amerlanerusut meeqqerivinni atorfinitsittarnerinut, ilinniartitaanerinut, pikkorissartinneqartarnissaanullu 3,9 millionit koruuninik aningaasaliisoqarpoq. Aamma timersorneq, aalisarneq pillugu inatsisissamut ataatsimiititaliarsuaq suliaqartussaq, napparsimasunillu nunani allani katsorsaasarnissamut aningaasaliissutit amerlissapput. Aammali aningaasaliiffiusartut ilaat ikilisaaffigineqarput. Ilaatigut Majoriap aningaasaliiffigineqartarnera aappaagumiit 5,8 millionit koruuninik ikinnerusunik aningaasaliiffigineqartalissaaq. Allaffissornikkut aningaasartuutit 2020-mit ukiumut 1,5 millionit koruuninik ikilisaaffigineqassapput. Inuit Issittumi Siunnersuisoqatigiiffiat aappaagu 500.000 koruuninik ikinnerusunik pissaaq. Taavalu oqaasileriffik aappaagumit aallartittumik millioninik ikinnerusunik aningaasaliiffigineqartalissalluni. Naalakkersuisoqatigiit taakkunanngalu ikorfartortaasut Demokraatit illuatungiliuttullu partiit annersaat Inuit Ataqatigiit aappaagumut aningaasanut inatsisissaq amerlanerussuteqarlutik ataasinngorpat akuersissutigeriaannanngorpaat. Patajaatsumik ingerlatsinissaq. Atuagaq una. Nunatta aningaasaqarnikkut inissisimaneranut ilusilersuisuuvoq. Akiliisitsiniaanikkut periutsinni sukaterinitsigut. Ullumikkullu partiini arfineq-marluusuni tallimat tapersiillutik atsioqatigiissutigaat. Partiinilu isumaqatiginninniarnerit ammasumik ingerlasimasut aningaasaqarnermut naalakkersuisoq oqarpoq. Oqariartuutaat katersornikuuagut taamatullu pingaarnersiuinermi anguniakkatsinnut naapertuunnersut aningaasalersorneqarnissaat ilanngullugit tamarmik oqimaalutarneqarnikuupput. Uuliasiornissamut 48 millionit koruunit aningaasanut inatsisissatut siunnersuutip aappassaaneerneqarnerani ilaagaluartut Demokraatit akerlerimmassuk. Taakkua peerneqarput tassa sinnattuaqinerup silarsuaaniinnata piviusumik aallaaveqartumik politikkertariaqaratta. Timersornermut tunngasunut aningaasaliissutit amerlineqarneri aamma nuannaarutigineqarpoq. Assorujussuaq sukataarutigisimavagut massakkullu nuannerpoq. Taama annertutigisumik aningaasanik atuiffigisinnaaleratsigit. Tassuunakkummi innuttaasut peqqinnerusaguutsigit aamma peqqinnissaarfimmi aningaasartut qularnanngitsumik siunissami qaffaannarunnaarlutik immaqa killormut ingerlalissammata. Ukiut unammillernartut aggersut ornippagut. Inuit Ataqatigiit anguniagai arlaqartut ilaammata akuerseqataassallutik aamma aalajangerput. Sineriak tamarmiusup ineriartornissaanut toqqammavissiineq. Aammalu isertitakinnerit akunnattumillu isertitallit sulisartukkormiut pitsaanerusumik atugaqalernissaat. Angajoqqaanngortut, ilaqutariinngortut pitsaanerusumik atugaqalernissaat. Aammalu timersornermi kulturilerinermilu toqqammavissiineq pitsaanerujussuaq uani aqqutissiuunneqarmat peqataavugut. Partii Naleqqakkut aningaasaqarnermut inatsisissaq aatsaat ullumikkut tigugamikku partiimi eqqartorluaqqaarlugu ataasinngorpat qanoq taasissanerlutik aalajangerumaarlutik oqaatigaat. Nunarpulli tamaat isigalugu sineriammi sanaartornissamut suliniutit killeqarneri aaqqiivigineqarnissaat kissaatigaat. Sineriak tamaat inuit peqataatinnissaat taakkartorneqaraluarpoq, oqaaseq kusanartorujussuupput tusaaginnarlugit. Taamaammat qimerlugalaalerutsigit sineriammut sanaartornissat immikkoortinneqarsimanngitsut, sineriak peqataatinneqaqqinnissaat nunarput ataatsimoortoq. Takujuminaatsipparput, neriuppunga arlaatigut taamatut oqariartuuteqarnera Naalakkersuisut siulittaasuanni immaqa amerlisinnaasut. Aggersarneqarnikuuvugut, piumasaqaatigut saqqummiinnikuuagut, aggersarneqaqqinnikuunngilagut, suli periarfissaqarpoq aggersaqqissalluta, taamaappoq aamma peqataanissatsinnut suli ammavugut. Nunatsinni qimmit qimuttut sisamararterutaannaat akiuussutissamik eqqortumik kapineqarsimapput, tamannalu Inatsisartumit ilaasortamit tupaallaatigineqarpoq. Anu Kaspat, piareerpa kapinissaanut? Kasper Jakobsenip qimmiaraatini marluk ullumikkut akiuussutissamik kapitinniarpai. Tassa ilaanni torisorlu atorpaakka aliorlugit. Kasper Jakobsenimmi qimmini aalisartutut ukiuunerani atorluartaramigit qimmit nappaataanut akiuussutissaqartinnissaai pingaartippai. Taava kapilerpara perloornermut akiuussutissamik. Oran. Kisianni nunatsinni qimmit qimuttut 14 aamma 15.000-it missaanniittuni taamaallaat sisamararterutaat akiuussutissamik eqqortumik kapineqarsimapput. Tamanna Inatsisartunut ilaasortap IA-meersup Sofia Geislerip Naalakkersuisunut apeqquteqaateqarnerani akissummi erserpoq. Qimmit taama nipituuliuutigitigalugit, oqaluuseritigalugit, aammalu pingaaruteqartiginerat isumaqatigiissutigalutigu akiuussutissamik kapineqarsimasut taama ikitsiginera paasillugu assut isumaliornartorujussuuvoq. Avannaata Kommunia nunatsinni qimmeqarfiit annerpaartarivaat 11.000-it missaanik qimuttunik qimmeqarami. Avannaata Kommuniani 6.000 sinneqalaassapput akiuussutissamik tunineqareersimasut. Inatsisartunullu ilaasortaq isumaqarpoq akiuussutissalersuisimannginnermut peqqutaasoq qulaajarneqartariaqartoq. Aammalu soorunalimi qimmiutillit namminneerlutik qanoq eqqarsarnersut tusarusunnartorujussuuvoq. Sunaana ajornartorsiutaasimammat aporfiusimammallu qimmit taama ikitsigisut taamatut akiuussuserneqarsimanersut. Taakkua isumaat qanorlu iliuuseqarnissaminnut aporfigisaat aporfeqarsimagunik suunersut paaserusunnartorujussuuvoq. Maannalu Kasper Jakobsenip qimmii 15-iusut tamarmik akiuussutissamik kapineqarsimalerput. Qimmiaqqallu qaammatit arfineq-pingasut qaangiuppata kapineqaqqissapput. Neriuppungalu iluarisimaaginnittutit takussagullu. Yes. Massakkullu nutaarsiassat naatsut saqqummiutissavagut. Qaqortumi blokkeriumi siorna decembarip 24-ani ullaaralaakkut ikuallatsissimasutut unnerluunneqartumik eqqartuussineq qamani Eqqartuussissuteqarfik Kujallermi ippassaq naammassineqarpoq. Angut 20-t sinnerlugit ukiulik piffissami killiligaanngitsumi Danmarkimi katsorsarneqartussatut pineqaatissinneqarpoq. Angut Blåkjørjumi ikuallatsitsisoq siorna juulliaqqamili tigummigallagaasoq piffissap annersaani Danmarkimi tarnimikkut napparsimasunut napparsimavimmiisimasoq arlalitsigut pineqaatissinneqarpoq. Ikiaroornartulerisimasutut, tillinniarsimasutut, arlaleriarluni ikuallatsitsisimasutut, ikuallatsitsilluni toqutseriarsimasutut kiisalu arlaleriarluni pisortat oqartussaatitaanik narrunarsaasimasutut pisuutinneqarpoq. Sermersooq inunnik isumaginninnermut 40 millioninik aningaasaleeqqippoq. Meeqqanut inuusuttunullu angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartunut innarluutilinnullu 40 millioningajaat immikkut 2018-imut illuartillugit aningaasaliissutaanissaat Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimi ilaasortat marlunngornermi akuersissutigaat. Meeqqammi avataanut inissinneqartartut amerliartortut Kommuneqarfik Sermersuumi meeqqanut ilaqutariinnullu ataatsimiititaliami siulittaasoq Inuit Ataqatigiinneersoq Uju Petersen oqarpoq. Inuusuttuaqqat 18-ileereersimasut angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasut 15-it aningaasaliiffigineqarput. Aamma meeqqat inuusuttuaqqallu innarluutillit ilaat immikkut inissiaqarfinniilertussat aningaasaliiffigineqarput. Ukioq manna Kujataani naatsiianik naatitisartut naatitaat Neqi A/S-imut tunineqartut siornamut sanilliullugit affaannaallutik 51 tonsiupput. Tamarmillu pisiniarfinnut tunineqareersimammata ukioq manna asiusunik igitsisoqarnavianngitsoq Neqi A/S-imiit ilimagineqarpoq. Pisisartullumi aamma naatsiianik nunatsinneersunik peqaraangat pisiariumalluartarpaat. Qaqortumi Brugsenimi naatsiiat pisiassat assigiinngitsut amerlammata naatsiianik mamarisalik naatsiiarsiniallattaasarpoq. Kartoffilinut ujarlerpunga. Qanoq kartoffilersiniallattaasartigit? Tassa sapaatip akunneri tamaasa. Atortukuluuakka. Naatsiianik naatitsisartut Neqi A/S-imut tunisaasa ukioq manna ikinnerunerat pitsaanerusumillu suliarineqartalernerat toqqorsiveqalernerallu pissutaallutik asiusimasunik igitsisoqarnavianngitsoq Neqi A/S-ip pisortaa Per Jensen oqarpoq. Tamannalumi aamma pisisartut maluginiagaasa ilagaat. Ja, siorna naleqqiullugu maannakkut ikinnerusut malugivakka. Alakkartaraluarlugit tilbudertut iikka peqanngitsut. Pitsaaneruppasipput kisianni assigiisaannangajappaa siorna. Neqi A/S-imi naatsiianik poortueriaaseq nassiussisarnerlu pitsanngorsarneqarsimasut aallaavigalugit ukiuni tulliuttuni minnerpaamik 150 tonsit pisiarineqartalersinnaasasut naatsorsuutigineqarpoq. Tamannalu piviusunngorpat ukiuni tulliuttuni ukioq kaajallallugu naatsiiat nunatsinneersut pisiniarfinni pisiarineqarsinnaalissasut Neqi A/S-ip aamma naatsorsuutigaa. Neriuussugaappa aamma kiannerissasut. Tamannalu piviusunngorsinnaassasoq sapaatip akunneri tamaasa naatsiiarsiniartartup aamma kissaatiginartippaa. Tassa kissaatiginaqaaq ukiinnaallugu peqartarnissaa. Tassa uanga kartoffilit kalaallit pingaarutinnerivakka atissallugit. Taava kartoffilit kalaallit takkuttarami mattullutik pitsannerlutik. Qaluarput. Naatsiiallu aamma Danmarkimeersut ilaat mamarineqarluartuusarput. Ja, aspargeskartoffelit mamartarnermi. Taakku ilimanarnerupput ullumikkut. Taamaammat naatsiiarsiniaq ullumikkut amerlanerusunik naatsiiarsiniartariaqarpoq. Aamma ajornavianngillat. Marlunngortiinnassaqaakka. Sapaatip akunnerani naammassaqaanaasiit. Upernaaq manna aasaq mannalu silap nillernera pissutaalluni ukioq manna Kujataani naatsiiat naatitat ikileriarujussuarsimapput. Amerikamiut 26-nik ukiulik John Allen Chau Indiap imarpiani qeqertami North Sentinel Islandimi nunap inoqqaavinik arfininngormat toqutaasimassagatinneqarpoq. Qeqertaq nunap inoqqaavinik nunarsuup sinneranut attaveqanngitsunik inulik kristumiussutsimik ajoqersuiartorfigigaluarpaa. Tassani inuit nunarsuup sinneranut attaveqannginnamik avataani takkukkaluartunut saassussisarnerminnik ilisimaneqarput. Tikinneqarnissaalu Indiamiit inerteqqutigineqalernikuulluni. John Allen Chauip toqutaasimanera oqartussaniit suli uppernarsarneqanngilaq. Taamaattoq timaata ujaarineqarnissaa Indiami politiit sulissutigalugu nalunaarutigaat. Nunarsuaq tamakkerlugu inuit ullumi pisiniuttunnguupput. Black Friday-imimmi taallugu sumi tamani akikilliliinersuaqarpoq. Akikilliliinersuarlu atorluarlugu USA-mi pisiniuttut uani takusinnaavarput. Spaniamili ulloq tamanna eqqorlugu Amazonip immikkoortortaqarfiata ilaanni sulisut 90 procentii suliumajunnaarput. Es uno de los días que más ventas tiene Amazon. Sulisitsisut killissaa tikilluinnarlugu iliuuseqartarput, inatsisillu malillugit assersuutigalugu qaangiuttoornerit pineqartillugit piumasaqartaraluarpugut, aningaasaateqaramik isumaqarput inatsisit tamaasa aalajangersarsinnaallugit. Nioqqutissanik akikilliliineq, tassa Black Friday, nunatsinni illoqarfinni anginerusuni atugaaleriluttuinnarpoq. Pisiniarfiilli ilaat Black Friday-eqartitsinngillat. Mikinerani eqqarsaatigaluariga ujarlerlunga bearbarimik. Hans Alaufesen pisiniat allat assigalugit nioqqutissanik taakkulu akiinik misissueqqaarpoq. Uterfigeqqissavarput. Der var 107 kroner 50. Nuummi pisiniarfippassuit Black Friday-erlutik ullumi neqerooruteqarput. Massa ilaat Black Weekimik taaguusersimagaat. Torrak Fashion ullaaq arfineq-marlunnguinnartoq ammarpoq. Ullaaq inuit utaqqipput matumi. So taava ammarnitsinni ulappuserpugut. Ingammik qulinngulernerani assut ulapeqaagut. Inoqarnerpaavoq tassani. Ukoqarpugut aamma. Atisaarniarfimmi nioqqutissat ussatigineqarnerpaat tassaapput meeqqat arnallu atisaat kiisalu skuut. Ja, meeqqat atisaat maannakkut nungutsiteqqaqaat, arnallu aamma atisaat suu. Amerikami ullup qujaniarfiup, tassa Thanksgivingip aqaguani Black Friday-eqartitsisarput. Ullorlu taanna Amerikami 2005-miit pisiniarfiunerpaasalerpoq, kingornalu nunanut allanut aamma siaruarluni. Nunatsinnilumi aamma nalinginnaagaluttuinnarpoq. Pisiniartartugut nuannersumik misigisaqartinniarlugit, taavalu aamma uagut sulisut aamma nuannersumik misiginiassagatta. Taava ullumikkut aalajangernikuuvugut qernertuinnarnik tamatta sulisut atisaqassalluta. Pisiniarfiilli ilai Black Friday-ertitsinngillat. Qullerniarfimmi silap taartalernerani qullernik tuniniaaffiunerpaaffiani akikilliliinissaq soqutaavallaanngilaq. Black Friday-illi isumaa pinerullugu akikilliliineq orniginartinneqanngilaq. 35. Sungiusimannginnatsigu, pissuserinnginnatsigu kalaallit, aamma Kalaallit Nunaanni immaqa sungiusimannginnatsigu suli. Immaqa taanna ilinniaqqaalaassuara. Pisiniarfiilli allat Black Friday-eqartitsisarnerat takussaagaluttuinnarnera peqqutaalluni qullerniaq piumassuserinngisamik maleruutiinnalernissaminut misigisimalaarpoq. Tamanna misigisimanarsinnaavoq, malinnaasariaqarluni misigisimanarsinnaavoq. So. Hans Alaufesen uterfigeqqeriarutsigu. Taanna angallattakkamik qarasaasiamik iPadimik neqeroorummik ujaasilluni suli pisinissaminut aalajanginngilaq. Akisulaarpoq, kisianni pitsaanerarpai akimut naleqqullutik. Kisianni una eqqarsaatigalugu angineq sukkavoq, kisianni initugami ullutsinni massakkut taalia saqqummernerat eqqarsaatigalugu. Aalajangerporlu. Allat pisiniarfiit misissoqqaalaariarlugit. Sineriammi Pisiffiup niuertarfiini Black Friday-ertitsisoqarpoq. Webshoppi pisiffik.gl aamma Black Friday-ertitsivoq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigisinnaasagut. Aliikkutassiaq tallimanngornerit tamaasa takutinneqartartoq Unnugiaq, tassuugu nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit KNR TV-kkut isiginnaarsinnaavarsi. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, unnussiorluarisilu.